og skuldur með gerti honum og hér Patrik hvað gerir færingurinn Patrik hérna og Gísli og svo komin í skotfæri og hann setur boltan hérna ja, dúnmjúkur á því þarna kappinn óverjandi fyrir Árna Snæ alveg út við stöng og Gísli Eyjólfsson að skora þriðja mark sitt á þessari leiktíð hann skoraði tvö á síðasta tímabili og nú hann strax búin að gera betur í fimmta leik algjörlega, hann búin að gera byrja þetta mót mjög vel, virkar mjög feskur mjög fyrst aðdranda þessu þetta allt og auðvilt hann út í hæra megin og Karl, þetta fyrir í Örvar Loga hann enn með boltan og á Jason Daði hér upp að enda lína frábær fyrir gæm og Stefán Ingi getur ekki hægt að skora sjötta mark hans á tímabilinu en frábærlega gert hjá Jasoni Daða og Stefán Ingi sýnir það og sannar hann góður skallamaður, meiri hátta mark Þetta akkurat sem ég voru að segja á hann að þetta var ekki þessi nýja sem að breyfum múlum býða eftir í mörg ár en hann hann út í vinstra meginn en þegar hann veit að þegar boltinn inn á hægri meginn þá hann að vera kominn inn á þetta svæði það nákvæmlega þetta svæði það sem að senda hann og skora það hann á